Bang. Assalamualaikum. Salam. Lah, ngopi lah. Oke, masuk. Bang. Ngopi apa, guys? Ya, apa nih? Bruh. Set. Keren lu. Masih muda. Bangun rumah. Botak lagi. Wah, kayak baru ngeliat rumah bagus aja lu. Emang lu gak tahu gua bikin rumah kuat begini? Nih, Nih, agak gua mau jadi kandang ya. Suet. Lu mah gak ada tahu nya dah. Bang. Nah, memang. Lah gua emang kalau bangun tidur langsung ada tuh. Ada duit. Tai. Ya. Sekarang lu ini aja dulu. Gua mau beli kopi. Lu itu mah luak. Gue hitam apa luak? Bruh. Kopi. Iya, maksudnya lu hitam apa luak, maunya. Kopi hitam. Lu hitam. Kopi. Muka lu hitam. Lu hitam. Ya, bocah. Keren, sukses. Rumah bagus. Bang. Motor lunas. Sampai nyiar. Ya. Kemana sih dia? Beli kopi. Lah, lu dengerin dari luar gendang gue apa sih? Bruh. Ini luar. Yang berharap lu. Buat apa? Rumah ya? Iya ya. Bagus. Sampai nyiar dulu. Gue mau orang gila nggak bisa. Nah, emang kalau ngiler ngeliat yang paling mana? Ya, gue mah kalau ngiler tidur miring. Baru gue ngiler. Lu kan tukang ngiler.